Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa iqtada bihudah ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabahu wabti'adah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin. Hadratil ulama, para masyayikh, para ulama, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, para ketua takmir masjid, kong-langkong ajunan sè molja, Ketua Takmir Masjid Al-Amin, Pelalang Waru Barat, beserta segenap pengurus takmir masjid, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi, tor abdhina ana'dhimi. Sè molja segenap imam masjid, khatib masjid, tor jhughân sè molja para pejabat pemerintah yang hadir, sè molja jhughân para panitia penyelenggara malam peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadhâjâ hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bhâdhân kaulâ para ajunan sadhâjâ, utamanya è malem arè samangkèn kita bersama bisa nyamporna'aghi acara sè èpabâdâ yang digagas oleh pengurus Takmir Masjid Al-Amin dâlem peringatan Hari Besar Islam sè èpabâdâ bân-sabbhân taon. Kalabân arepan bhâdhân kaulâ sareng ajunan dâ' dinto sè hadir bisa'a mamettè' hikmah, bânnya' mamettè' barokah, saèngghâ acara ka'dinto bânnè namong rutinitas taonan, tapè jhughân dhâggi' bhâkal abhâkta'a perubahan sikap sè lebbi bhâghus ka depan. Amin. Para rabu, bâdâ tello' sè abdhina terro matora dâ' ka para ajunan sadhâjâ è malem arè samangkèn. Peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto cara ommattèpon Ghustè Kanjeng Nabi memahami peristiwa penting sakral, mulia, terjadi satu kali dan tidak pernah terjadi lagi, ka'dinto para rabu difahami dengan dua pemahaman. Sèttong, kacamata iman. Dua, kacamata yakin. Mon rèng kafir, ghulâ ta' matora, ghulâ ta' parcajâ. Orèng Islam, cara memahami Isra Mi'raj ka'dinto bâdâ dua. Sèttong, kacamata iman. Dua, kacamata yakin. Kacamata iman ka'dinto dibuktikan sampè' samangkèn. Bagaimana pembuktian Isra Mi'raj itu ada, didukung dengan pembuktian ilmiah. Sampè' mangkèn diteliti. Ka'dinto, dua, tello', empa', lèma', ennem, pètto', nèka napa maksudnya? Planet apa itu yang dimaksud? Nèka kacamata iman. Kemudian perjalanan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dibuktikan. Di Masjidil Aqsa ka'dinto samangkèn di Palestina, ka'dissa' bâdâ bangunan è nga'-tengnga'an, kubana kuba emmas, nyamana Al-Qubbatus Sakhrah. Konon katanya, ka'dinto dibangun oleh seorang raja namanya Abdul Malik, keturunan dari Al-Walid. Ka'dinto è dâlem bâdâ bâtona. Bâto ka'dinto para rabu sebagai batu pijakan, ghâbây andhâ sareng Ghustè Kanjeng Nabi ongghâ ka langngè' tong, dua, tello', empa', lèma', ennem, pètto'. Pembuktian ilmiah ada. Sisi sejarahnya ada. Dan bahasa mangkèn, napak tilasnya ada. Itu namanya sisi kacamata iman. Bâdâ para rabu kacamata yakin. Sèra ka'dinto sè kacamata yakin? Èngghi ka'dinto Sayyidina Abu Bakar. Tanpa pembuktian ilmiah, istilana engko' ta' nya'-bânnya' caca. Bilâ bâdâ kabhâr dâri Nabi Muhammad lebbi aneh dâri ini pun, engko' ta' bâs-abâsana, engko' ta' dhi-ngèdingngaghi, ghun sèttong, ko' pas yakin. Ènto kacamata dua. Jadi kacamata iman, yang kedua adalah kacamata yakin. Ka'dimma tèngghi kacamata iman bân kacamata yakin, sè jelas tèngghiyân kacamata yakin, bâkon Sullamut Taufik, bahwa al-yakin ka'dinto darajana, martabana, dan na'-kana' mangkèn, grade-nya fauqal iman, di atas keimanan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkèn, mangkèn bahas mangkèn, berkat umat mangkèn. Panjhennengngan ta' osa jelasakin dâri Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, polana itu apal pon, ta' osa. Mon bab nèka sampèyan apal, apalan bân tokang pidato. Pon, kita bahas. Samangkèn, ka'dinto sè korang adalah kacamata yakin. Sehingga para rabu, kita tidak heran mangkèn ka'dinto bânnya' du'a sè terkesan ta' patè mandhi. Anapa? Yakin la ngantang ta' patè bâdâ. Ca'-bâca'an saos sareng orèng mangkèn. Ka'dinto para rabu èangghep jhâmo. Dzikir nèka èangghep jhâmo. Dâremma jhâmo? Jhâmo nèka mon terro pajuwâ, mon terro èènoma, kabâlâ hasiyatta. Mon ta' èkabâlâ hasiyatta, ta' paju. Jhâmo, mon terro pajuwâ, sè ajhuwâl kodhu sesuai bân sè èjhuwâl. Sè èjhuwâlâ jhâmo lempo, sè ajhuwâl koros, ta' paju. Mon binè'an, sè èjhuwâlâ beddhâ' sè bisa ma-glowing, bân sè ajhuwâl kelleng molos, ta' paju. Mon mangkèn aberri'na ca'-bâca'an ka masyarakat, aberri'na du'a lancar rejekkè, kèng sè aberri' rèng ta' andi', ta' kala. Mangkèn nga' nèka. Èngghi napa bhunten? Ya. Survei membuktikan. Nèka mangkèn. Anapa para rabu? Kacamatanya pakai kacamata iman, bukan pakai kacamata yakin. Dhimèn, dhimèn, dhâddhi ka'dinto para rabu, kacamatanya bukan hanya kacamata iman, tapi kacamata yakin. Bhuktèyaghi, yâ. Kadhi ponapa Nabi Ibrahim alaihi shalatu wassalam melaksanakan perintah tanpa reserve? Èpakon nyambelli pottrana lèbât mèmpè. Coba. Èpakon nyambelli pottrana lèbât mèmpè. Bânnè nyata yaqdhatan, tidak. Tapi manaman lèbât mèmpè. Mon teppa' ka orèng bâru-bârâ' otabâ blumbungan sè neggu' mik, pas bâdâ parènta èsoro nyambelli pottrana, padahal jhâ' abiddhâ sè terro andi'â pottra. Lèbât mèmpè, pagghun pas ngoca', "Ta' langkong, mèmpèna sètan." Tapè Nabi Ibrahim tanpa pikir panjang langsung melaksanakan. Nabi Ibrahim sè èpakon asonnat, ikhtatana Ibrahim wa huwa ibnu tsamanina sanatan, wakhtatana fil qudum, neng dâlem hadis sahih. Nabi Ibrahim ka'dinto asonnat, èpakon asonnat, beliau sudah berumur 80 tahun. Dan beliau asonnat ngangghuy kapa. Kapa èbâddhu. Kemudian ditanyakan oleh Allah, "Sapa sè nyoro jârèya Ibrahim?" "Ajunan, engko' ghun nyoro kakè soro asonnat, tapè engko' ta' toman nyoro kakè jârèya soro ngangghuy bâddhu." Nabi Ibrahim ajâwâb, "Karihtu an uakhkhira amraka." Abdhina ta' senneng ngahèrraghi parèntana ajunan. Kacamata ini sudah adalah kacamata yakin. Nalèkana Nabi Ibrahim èontallaghi ka dâlem apoy bân Raja Namrud, ka'dinto Nabi Ibrahim langsung keluar dari lèsanna, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Satu-satunya hanyalah Allah sebagai penanggung saya, penyelamat saya. Kalabân ka'dinto para rabu, kalimat ka'dinto menjadi sesuatu kekuatan yang maha dahsyat, sehingga matè apoy para rabu èdhâbuwi bân Allah, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Ca'èpon ulama, ca'èpon mufassir, jhâ' sakènga kalimat jârèya tadâ' wa salaman, maka Nabi Ibrahim bhâkal matè kacellepan dâlem apoy. Kenapa bisa? Karena tidak ada sesuatu yang mustahil jika Allah sudah berkehendak. Lambâ', mènabi kèyaè para rabu adhâbu dâ' ka santrèna, "Wa', moso satèya bâlândhâ bâdâ è Mor Sobbher. Kassa' kakè berangkat, yâ. Berangkat. Ta' ollè mundur, mundur salangka kafir." Mangkat para rabu, tako' sè kafirra, tako' sè mundurra. Sè mundur salangka kafir. È dimma bâdâ dalil mundur salangka kafir? Ternyata mon rèng lambâ' para rabu tanpa pikir panjang, bilâ la bâdâ dhâbuna ghuru, la pas maju terros. Ternyata salamet. Adhâsar napa? Bânnè iman, tapè adhâsar yakin. Yas'ad Syamsul Arifin, nalèkana bâdâ wong èpaghâgghâr ka Sokorajâ. Yas'ad pas adhâbu, "Samangka! Samangka! Ghun toron bhoma dhâddhi samangka." Nèka bânnè adhâsar iman, tapè sudah adhâsar yakin. Yâ, kaulâ ajunan è taon-taon mangkèn nèka ngèrèng tingkattaghi polè kadhâsaran yakin panèka, karna samangkèn yakin ampon sudah mulai pupus. Tidak ada nikmat terbesar setelah iman kecuali berdasarkan keyakinan. Allahumma shalli ala Muhammad. Lamon enga' ka panèka para rabu, dhân kaulâ bân panjhennengngan, dhâri kisah Isra Mi'raj dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto memahaminya, ngèrèng jhâ' ri'-bâri' ghun pemahaman sekadar iman, tingkatkan lagi kepada pemahaman berdasarkan keyakinan. Mon dhâsar keyakinan, tenang. Rèng lambâ' andi' ana' ta' tung-tanggung, 12. 13. Mantan Ketua PCNU Pamekasan nyamana Ki Ahmed Manan, satarètanan 23 bânnè sèttong. Sahabat Sayyidina Anas bin Malik andi' pottra lebbi dhâri 100. Mon binè'an mah ngoca' bânnè ngartè, ngoros. Bener? Hah? Bener? Oh. Ada sound atas. Oh, tak ada. Belum ada. Lumayan. Ya. Ceramah antar negara nih. Lintas provinsinya. Pola anu, pola apa? Apa sejak raja? Ini. Tes. Ya, dia iya baiklah. Ah, gak mau gedok. Nyaman, Mobi? Èkèdhi, kuat. Oh, mula-mula. Roko' pon ta'? Ya. Jhâ' potèr polè. Para rabu. Mari nyaman, bè'. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhimèn ka'dinto para rabu, orèng dhimèn ka'dinto kayakinanna tèngghi. Ngghi. Andi' ana', bânnya'. Mangkèn, ini, anapa? Rèng ta' tao aghâbây ana'. Mon aghâbây dimma pon rèng ta' tao. Jhâ' rèng ghânèka ilmu ladunni. Gharisi, ca'èpon ulama. Tabi'i. Apa gharisi tabi'i? Insting. Padâ bân rèng ngakan, ghun ngakan sè lampu padam, arè ta' kèra kècorop ka matè. Pagghun kacolo'. Oke. Artèna makè lampu padam, ta' kèra kacolo'. Paham? Mangkana kaulâ sampè' mangkèn, kètab fikih hokom sè kaulâ ghi' ta' parcajâ ka'dinto. Mon laèn parcajâ kabbhi. Napa? Watè' syubhat ghârâ-ghârâ tacorop. Kaulâ ta' parcajâ. Kaulâ, bâ' bâ' kètab. Sè ta' parcajâ kètab. Mon kètab apa? Apa? Jhâ' kaulâ padâ ngajhi. Enten makè maca kètab padâ pèlak. Kèng ta' parcajâ. Contona. Kaulâ tèdung è kamar, lampu padâ. Kaulâ kalowar, entara kemmè. È dâlem, temmo bâdâ rèng binè' aghântè katèdungan. Bi' kaulâ, pèsan binè'. Pas, ampon kala, ampon kaulâ bân rèng binè' sè aghântè. San yodi lampu, ternyata apa teppa' rèng binè'. Dhâddhi ka bâdâ syubhat. Dhâddhi ka ta' parcajâ. Sandal padâ mèrek Bata. Bârnana padâ. Nomerra padâ. Mon bânnè ghu-angghuwâna, ta' nyaman. Tèngghi, Ma'. Ta' nyaman. Sandal ghânèka tadâ' nyabâna. Sandal ghânèka tadâ' akalla. Mon rèng binè' jhâ' bâdâ serrona. Jelas? Nèka gharisi, tabi'i, kèng can kaulâ, ghânèka bânnè tacorop, kèng rok mata corop. Masa' bhâkal adâ dârâ? Dârâ ghâruwa dâri sakèng setianya, èandhu' bân rèng bâru-bâru. Bâdâ iyâ, ro? Andhu', andhu'. Sè èocol dârâ lakè'en 10. Sè negghu' dârâ binè'en 10. Ghâruwa èocol para rabu ta' tacorop. Ètemmo jhâ' binè'en. Dârâ, dhu. Dhâddhi rèya tang nyower ètemmo. Tang binè', tang binè', tang binè', tang binè'. Ma' orèng rok mata corop. Dhâddhi sampèyan mangkèn ta' parcajâ sakalè. Ampon, ta' parcajâ. Ta' bisa. Ta' parcajâ, ghi' ta' parcajâ, ghi' ta' parcajâ. Maaf, deh. Apa sala bâdâ neng hokom? Ta' sala, hanya menjaga kemungkinan. Jhâ' rèng pon menjaga kemungkinan, kalau itu kemungkinan terjadi, akhir aja, ini pun rok mata corop. Sambil sè binè' jârèya ma' pas ta' kowat, ta' kèng padâ ta' tao lagi. Jelas? Ampon, kita lanjut. Dhâddhi rèng lambâ' ka'dinto keyakinannya luar biasa. Mangkèn nèka molaè pupus, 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 kènè' sakonè', keyakinan ampon molaè korang, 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 korang. Sehingga karena korang para rabu, mangkèn nèka ibadah pas sambi èkèr-pèkkèr bâdâ manfaat apa enjâ'. Lènon, kalangkong saporana, Kèyaè. Saporana. Bâ' ka ajunan sadhâjâ saporana. Nèka, abdhina ta' kasambung sakalè. Mon bâdâ orèng bâru bârâ' mèyos ka Mekkah pas bhâjjhreng ka Masjidil Haram, mèyos ka Madinah bhâjjhreng ka Masjid Nabawi. Ta' kasambung. Arapa? Ghânjhârânna rajâ, Ka', 100.000. È dâlem bâdâ Ka'bah. È Masjid Nabawi bâdâ astana, bâdâ raudhah. È Masjid Al-Amin bâdâ apa? Paham? Ghulâ nèka sè kasambu' luar biasa, mon bâdâ rèng bâru bârâ' pas lebur sholat berjamaah neng Masjid Al-Amin. Sè tadâ' 100.000-na. Sè tadâ' 1.000-na. Tapè ternyata kèng dhâri dorongan terro asholat berjamaah, dorongan kèng terro noro'a sunnah, nèka adalah manusia luar biasa. Apa mon neng Masjidil Haram sampèyan bhâjjhreng? Orèng-orèng ka'dinto berangkat abhâjjhreng ka Masjidil Haram, mo biyasa. Sèttong èman ka ongkos tako' tadâ' pa-apa. Bhender, iki. Ta' kasambu'. Ka Jum'atan kol 10 la mangkat, ta' kasambu'. Mon neng kantong kan Jum'atan kol 10, cè' kasambu'. Mon pas sampè' kol 10, sampèyan katemmo bâdâ è masjid kantong, pas temmo la i'tikaf, luar biasa. Bujâ' kol 11 aromasa la ghellâ'. Pas ngoca', "Ko' dulâ ta' ètemmo, ko' dulâ ta' nemmo sè èbâcaè, ko' ta' ètemmo." Gembung ghellâ'. Ma' dulâ ta' nemmo sè èbâcaè, bujâ' Qur'an wa ajrunghu. Wa Qur'an bânnya', jhâ' èmaosa sampèyan, ta' la nyaman. Pas dulâ ta' nemmo sè èbâcaè, ko'. Sakèng gembung mon sampèyan. Terros iki, mangkana, dhâri sakèng pentingnga ajâgâ kamakmuran masjid ka'dinto, bhender. Pengurus takmir masjid harus punya usaha dhâ' remma ka'dinto sè makmur masjid. Akhèr mangkèn sekali lagi abâli ka iman bân yakin, samangkèn ka'dinto para rabu, mènabi ta' èpancèng secara materi, bânnya' mangkèn nèka ta' patè asholat berjamaah. Itu sudah ditengarai oleh ulama di dalam beberapa kitab fikih, salah satunya adalah nukilan yang disampaikan oleh seorang ulama besar dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin. Apa kata beliau? Bârângaghi. Nèka lambâ' nèka, Pak, bânnè mangkèn. Mangkèn lebbi 2021. Lambâ'. يجوز للقيم بل يندب أن يفعل ما يعتاد للمسجد من قهوة أو دخون وغيرهما مما يرغب نحو المصلين، وإن لم يعتد قبل إذا زاد على عمارته. Ca' Madhurâna ollè èkaandi' ketua takmir masjid, Kè Taufik. Bahkan hokomma disunnahkan ngala' kassa masjid, èghâbây mellè kopi kaangghuy orèng sè ama'moma dâ' ka masjid ana'. Arè, tarèng materi. Èpos-aposè. Èberri' kopi orèng sè ama'mom. Otabâ om-ro'oman. Otabâ salaèn kaduwânya sakèrana makenceng ka Masjid Al-Amin, ka'dinto para rabu pas èlè-mellèyaghi. Bâdâ kulkas è dâlem, padâ. Bâdâ nasè' è dâlem, padâ. Bâdâ undian umroh orèng bân taon, padâ. Kala' kassa masjidda, sunnah hokomma. وإن لم يعتد قبل, walaupun tidak dianggap biasa sebelumnya, tapi catatannya satu, إذا زاد على عمارته, mènabi nambâi ka kamakmuranna masjid. Mon kèrana ghun ènom kopina malolo, ta' ollè. Marè ngènom kopi, molè, wah, musibah. Musibah. Allah, nah, jadi, nah, nèka, dhâri sakèng penting memakmurkan masjid. Sehingga para rabu, memakmurkan masjid itu apa sih? Ulama adhâbu, "Laisat imaratul masajidi bi bina'iha wa tasyayyudiha." Orèng amakmorraghi masjid rèya bânnè bâghânteng bângonna masjid, bânnè. Bânnè makoko bângonna masjid, bânnè. Bal takunul imaratu, bahkan imarah masjid panèka memakmurkan masjid, bis sholati fiha, kalabân sholat berjamaah nèng è dhâlem masjid ka'dinto. Khoso' tahoso' ta' osa bahas, karna khoso' panèka malarat. Khoso' panèka anugerah. Mon ta' toka anugerah, paparèng. Ta' khoso' bâdâ ghânjhârânna, bâdâ. Napa ghânjhârânna? Ngèstowaghi parèntana Allah. Padâ bân è dhâlem Al-Hidayah, pas bâdâ pangomoman. Ujian pertama kaangghuy santrè bulân binè'. Maka santrè kodhu noro' ujian. Sè pènter, noro'. Sè bhudhu, noro'. Sè pènter, ollè hadiah. Sè bhudhu, sè pentèng ongghâ. Hah? Hah? Bener. Mangkana bhâjâng ka'dinto kitaban mauquta. Bâdâ bâkto, bâdâ bâkto sè ètantowaghi, dhuhur jam sekian, asar jam sekian, bilâ dâpa' ka bâktona, sè khoso', bhâjâng. Sè ta' khoso', bhâjâng. Sè khoso', ollè reward penghargaan. Sè ta' khoso', sè pentèng marè wajibna. Bahwa sampèyan, mon ta' khoso' adâ' ghunana, haram ambuwâ. Mon sampèyan ta' ngoca' mon ta' khoso' adâ' ghunana, bânnya' rèng abhâjâng ambu, haram. Jhâ' makè sè ngoca' padâ ta' kèra khoso' kèya. Nabi Muhammad pernah ta' sambung sakalèyan. Parbâna solat ceppet Nabi Muhammad pas adhâbu saka'dinto, "Ko' ghi' buru ghârâ-ghârâ rèya sè ta' masambung." Berarti pernah ta' sambung itu, napa? Ghârâ-ghârâ emmas, potongan emmas. Ya, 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 rè, arè ma' ta' masambungan ka engko'. Ya, kala. Dhâddhi sè ta' masambung ka Nabi Muhammad langsung èbâghi orèng. Dhâddhi mon bâdâ rèng bâru-bârâ', nga' nèka, Allahu Akbar. Pas enga' ka mobilla, bâghi. Arè sè ta' masambung ka engko'. Kala. Mon la bâdâ sè nga' nèka, dhuli kabhârraghi ka ghulâ. Iku ganggu abân. Bèr tawangan, ta' bisa. Ayo, pon, la sholat berjamaah, è ka'dinto. Khoso', alhamdulillah. Ta' khoso', ya bânnè ma' innalillah, ra. Ya la alhamdulillah kèya, abâ' èberri' kakowadhân asolat. Karna solat nèka berrâ', mon ta' kèng bân hebat ta' bisa solat. Bâdâ orèng atanya, "Anapa Bi Muslim orèng rèya ma' kodhu asolat?" Ghulâ aberri' bâdua, maènkan akalan. Karna mangkèn nèka bânnya' kodhu maso' akal, ta' maso' akal meter. Orèng asolat panèka bi' Allah Ta'ala, manossa sè asolat nèka malè ta' sombong. Ayo, anggota tubuh terbaik itu cèthak. Mangkana jhâ' bân-sarombân, maènan cèthak orèng malè ta' bâjhântang. Dhâddhi, makon bâdâ orèng mècot lagi. Bâ' pacèntar, ya. Anggota bhâdhân sè palèng jhubâ', dubur. Mangkana ghu-lagghu è sowarghâ dubur nèka totop. Sèttong sè totop, dubur. Mon sè adâ', iyâ, lagi dubur bidadari, kan? Apa? Ayo. Apa, apa? Apa? Mon rèya, ètotop. Anapa ma' ètotop dubur? Karena dubur panèka sesuatu sè mengeluarkan sesuatu sè kotor. Sè kotor, mon adâ' ta' sakabbhiyânna kotor. Kemmè kotor. Aèng mandi la kotor. Buktèna, iyâ, pas dhâddhi ghulâ bân iyâ. Mon budi, kotor, kotor. Kotor. Ma' dhâddhi sè rajâ, ghân angèn bhâi mamelengngen. Kan ètotop, kan? Ètotop. La nèka sè palèng jhubâ' para rabu, dubur. Perpana bhâjâng nalèkana kaulâ bân sampèyan asujud ka Allah. Bhârâng sè palèng molja sè anyama cèthak èconglettaghi sè palèng bâbâ. Lerres. Sè palèng jhubâ' pas ko'-nongko' bâdâ è attas. Dhâddhi bân ngoca', ta' nakal. Mattowa jhâ' makasih, ya, betul, ya. Dhâddhi, umur kok nongko' è attas cèthak, eh. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan èpaèlang rasa sombong bân Allah nalèkana sujud. Dua, orèng nèka mon asujud, tèngghiyân atèna bân akalla. Mon orèng parmanjheng-manjheng nga' nèka, tèngghiyân akalla bân atèna. Tapè mon asujud, tèngghiyân atèna bân akalla. Mon atè la tèngghiyân bân akalla, insyaallah bhâkal bhender. Anapa? Karna mon orèng ghun buta mata, è dhunnya bhâkal bhender. Tapè ghun buta atè, pastè labu. Bânnya' orèng apal Qur'an, buta. Bânnya'. Bânnya'. Ibrahim, bâdâ. Apal Qur'an, buta. Ulama Wahabi Salafi nèng è Mekkah, nyamana Bin Baz, buta. Ulama kaulâ bân sampèyan, Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, sahibir ratib, buta. Bân bânnya' apal Qur'an, tapi beliau juga bânnya' ngarang kètab Risalatul Muawanah, karena beliau bânnya' kètab. Kaulâ bân sampèyan ta' pernah ta' ngarang apa sakalè. Betul, Bu? Maka lambâ' bâdâ rèng buta, neggu' oncor yang sèyang. Bujâ' buta, yang sèyang neggu' oncor. Pas ngoca' sè mella', "Ghilâ bâ'na jiyâ." Bujâ' yang sèyang nyambi oncor. Pas ngoca' sè buta, "Jhâ' oncor bânnè ngangghuy engko'." "Ngangghuy sapa?" "Bâ'na tako' nabrak engko'." فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Sè buta jârèya bânnè matana, tapè atè, atèna. Dhâddhi atè ka'dinto sè bâdâ è attas. Mangkana para rabu, lambâ' bâdâ sahabat aladinan Ghustè Kanjeng Nabi, ngènep nèng sèttong kennengngan. Nabi Muhammad dhâri sakèng ngoca' sakalangkong, pas adhâbu ka sahabat, "Salni, mènta napa sampèyan ka kaulâ?" Torè. Sahabat mator, "As'aluka murafaqataka fil jannah." Abdhina tor apolonga bân ajunan è sowarghâ. Nabi Muhammad adhâbu, "Awa ghaira dzalik?" Bâdâ sè mènta laèn? "Huwa dzak." Cokop ka'dinto ampon Nabi Muhammad, abdhina tor apolong bân ajunan è sowarghâ. Apa kata Nabi? "Fa'inni ala nafsika bi kasratis sujud." Tolong èngghi, sampèyan pabânnya' asujud. Sujud itu memang posisi yang luar biasa dalam sholat. Sehingga kata Nabi Muhammad dalam hadis sahih, orèng ka'dinto mènabi parappa'na sujud, pabânnya' adu'a, karena ka'dinto adalah posisi paling dekatnya hamba Allah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon malem, sujud. Tahajjud. Bânnè tahannyon. Tahajjud. Jâgâ mon malem, terutama sapertello' malam terakhir, pol tello' malem, jâgâ. Allah yanzilu ila sama'id dunya, toron ka langngè' dhunnya, pas adhâbu Allah, "Mara sapa sè mènta'a, èberri'na. Mara sapa sè terro tekka hajat, èpatekka hajat." Ngèjhâ. Sampèyan mon ta' mènta, ta' osa bhâsa Arab. Bhâsa Madhurâ bhâi. Apa ta' tao? Bhâsa Arab nèka polana bâk rawan, sala harkat itu kan jauh. Khalaf, na' kodhu bhâghus. Khalfun, na' kodhu jhubâ'. Padahal bâri' fathahan, aobâ sukun, lonto', jhâu harkat. Jhâu artèna. Tako' pas teppa' ka mènta tolong, pas teppa' ka mènta tokol kan rèpot. Aca' Madhurâ bhâi, curhat ka Allah, curhat. Curhat. Mon parlo nyanyi. Ollè, ollè Allah jhâ' senneng mon bâ'na nyanyi ka Allah. Mènta apa pon, ya Allah? Pokon tinggi terus mènta, ya Allah. Tanapa? Gung Murdin, Branyar, anu bupati ini, lebur lembur, pada tinggi. Berarti ya ada dalam aja habis, tapi cuma ator ya, apa? Abdhina lagghu' makabina ana', du'aaghi dâri tao jhâna. Iyâ. È budina dhâlemma ajâ' bis kèya. Bis pamator kèya, apa ya? Abdhina manja ka'dinto, ta' nemmo jhâm sakalè, jhândhâr bisa. Iyâ. È budina pas kalowar dâri dhâlem, pas èangka' tanangnga. Ya, ini lagi ya. Ya Allah, napa can sampèyan napon? Napa can sampèyan napon? Alhamdulillah, kalagghuna. Sè è ajâm dâlem, kaojhân salè, berjalan lancar. Sè budi dâlem, terros ècapo' nyè-nganyè' napa can sampèyan. Nah, maksud kita, ya ada, saya mau jangan ini, ya budi, terrosaghi, kan tahu saja. Ini boleh kita pas lagi sekali. Nèka, ca'èpon dhâbuna Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani dalam kitab Tanbihul Mughtarrin, kathratut tafwid ilallah. Kathratut tafwid ilallah. Bânnya' pasra ka Allah. Napa can sampèyan? Bâh, Nabi Muhammad pernah sanèka. Bilâ, Kè Muslim? Perang Badar. Perang Badar. Dâremma Perang Badar? Pasukan Islam 313. Pasukanna rèng kafir abu-nèbu. Ca'èpon akal, kala waktu. Ya, kala kalah. Nabi Muhammad wah mator, "Ya Allah, mènabi perrang samangkèn ka'dinto kala, ta' kèra bâdâ ngobâ ajunan polè." Marè. Bânnè nyamana du'a emergency. Du'a kepepet. Mènabi mangkèn ka'dinto orèng Islam kala, ta' kèra bâdâ ngobâ ajunan polè. Gara-gara du'a ges-nolges nga' ghânèka, dhi-budhina Allah menurunkan bala tentara malaèkat kaangghuy aperrang bân rèng kafir. Ya lobâr. Bujâ rèng malaèkat èpaperrang bân manossa. Nuhun karè pas ngopessaghi jârèya. Kalabân du'a ges-nolges ghânèka. Dhâddhi, oh, kaulâ bân panjhennengngan, jhâ' dus-todus mon mènta ka Allah, mon parlo patodusân mon mènta ka manossa. Mon mènta ka manossa nèka patodus. Anapa? Karna manossa ka'dinto ta' sakabbhiyânna para rabu nyambâ bângèt. Manossa nèka busennan. "Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu, wa bani Adama hina yus'alu yaghdabu." Manossa, manossa laèn bân Allah. Allah duka mon sampèyan ta' mènta sakalè, kèng mon manossa èpènta'è malolo, cermet. Sarè kantos sè palèng lebbâ'. Sarè, papènta'è bân arè, mon ta' ngètek, yâ. Adâ' pangemmès entar ka jhâmbâna sampèyan, sampèyan, "Salamet, salamet," pangoca' sampèyan. Saporana, bâ' orèngnga. Padahal ghânèka sabâ' ta' orèngnga. Dhâpon pangemmèssa, arè orèng apa dhing dhâddhi? Anapa? Cermet, busen. Padâ rèng binè', can mon bâdâ ponapa kodhu amit ka sè lakè'. Èngghi. Kèng mon amit malolo cermet. Wa amit ka, dam, jhâ' Sè aghi, wa amit polè, yâ, apa? Terrossaghi, yâ, mandi, yâ. Maso' ka kamar, amit, yâ, alawa, wa kalambhi, yâ. Sè binè' wa ngoca', ngoca' la kebot ka bârâ'. Ghulâ bân sampèyan mon amit malolo, ta' langkong, ta' langkong, nyan sapora. Ka'dinto mon pas comè' ghulâ bân sampèyan tor-mator ka orèng, pa' ngaranyam. Busen, kèng mon ka Allah, Allah senneng ka orèng sè cè' ngaranyam, ghâllu. Cè' comèla, ngè-nganyè ka Allah, senneng Allah. Èka apa mon mènta? Èka. Anè. Mangkana nèka para rabu, ca'èpon mon makmurkan masjid, bânnè ghun solat malolo. Apa? "Wa ja'liha wahatan lil aminin." Jadikan tempat ini adalah tempat yang menyenangkan bagi orang yang merasa aman. Masjid nèka para rabu menjadi tempat sè menyenangkan. Nèka, ghulâ molaè ghellâ' ngabâsaghi luar biasa masjid. Interiornya luar biasa. Hambal ghântheng, bernang. Bân majalah hambal ghântheng mon iman ta' padâ sèpa', ta' padâ bernang. Orèng nèka mon imanna sèpa', ka dâlem masjid, padâ bân jhuko' ka dâlem tasè'. Pernah. Kèng mon iman ta' padâ sèpa', padâ bân mano' ka dâlem korong. Bârâmma? Sè bâdâ dâlem korong, ro bânnè kèng pernah, kèng ta' nemmo bâdâ. Bârâmma bhâjâng sanèka, ta' biyasa nèng sop adâ' pas èbiyân bhâreng gitu. Ya, ya, ya. Ya, masuk. Pangoca' sè bâkal, aduh, ta' bisa molè kadâ' rè marè. Ta' bisa molè kadâ' rè marè, wa. Wah, bârâmma wirid, marè Jumatan, ta' rèk-èrèkan. Budi-budina, tobâng è budi settong. Apa lonca' ghi? Ta' benar. Mangkana ghulâ bân sampèyan ngèrèng. Mon kèng aromasa aman, iman sèpa', pernah waktu di masjid. Sè nomor dua, terakhir. Wa amanan lil khaifin, dan jadikan tempat aman bagi orang yang merasa takut. Sampèyan tako' ka adzâb Allah, papernah è masjid. Insya Allah salamet. Masjid juga beri lho, Pak. Bâdâ malaèkat nèka, mangkana soro ngolok salam. Kan mon Jum'at nèka malaèkat cantik dan diambil. Sapa sè mangkat kadhâ'? Tolès. Punya mangkat kadhâ'. Mon sè maca khotbah la marè khotbah pertama, la toju' persiapan khotbah kedua, bukuna totop, Pak. So-maso', tadâ' apa. Kèng jhâ' ngampol, ya. Tao ngoca', khotbah berapa, la? Khotbah kedua, kok molèya, la? Kenapa? Ya, apa molèna nèko, ah? Jadi ngampol nyawana. Jhâ' ngampol, ya, terus maso', ya. Malè menggugurkan kewajiban. Hadiah-hadiah la tadâ'. Ca'èpon Imam Al-Ghazali, ghu'-lagghu' mon cè' awwalla ca'èpon sè kajum'atan nèka palèng prasdhâ, palèng jelas mènabi ngolatè Allah ghu'-lagghu' neng akhèrat. Allah. Karena ghulâ bân sampèyan ka'dinto para bapa', mènabi ghu'-lagghu' maso' sowarghâ bhâkal ngolatna Allah. Tarawna rabbakum yaumal qiyamati kama tarawnal qamara lailatal badri. Sampèyan bhâkal ngolatna ka Pangèran sampèyan, ya Allah, è pa'an kiyamat, padâ bân sampèyan ngolatè bulân parappa'na bulân purnama. Sè palèng prasdhâ, sè palèng jelas, èngghi ka'dinto orèng sè lagghu' berarti ya sè kajum'atan. Nah, èng dâ' rawan masjid, ya. Rawan. Padâ bân tower. Tower HP ghâruwa bârâ' rabu, biyasana. Semma'-semma' ghâruwa ka tower, ampo ta' mèlo sinyal. Biyasana. Arapa? Semma' ghâllu. Sè mèlo sinyal, sè jhâu. Ya, biyasana. Biyasana. Masjid nèka kan tower. Ya, biyasana. Semma'-semma' roma larat sè amat-mumat. Arapa? Ta' mèlo sinyal. Ya, biyasana. Biyasa. Mangkana sampè' enga' pas enga', "La sholata li jaril masjid illa fil masjid." Ta' patot èka andi' tatangghâ masjid mon abhâjâng bânnè è dâlem masjid. Tapè biyasa. Sampèyan sè acabis ka Wali Songo sè jhâu, abis-abis. Bhender. Mon sè semma', ta' entar, ya. Awal juwal biyasana. Bhender, bhender, bhender. Nèka, bhender. Dhâddhi, rawan masjid nèka. Nèka tower rajâ nèka. Tower rajâ. Nèka semua kartu bisa nè. BSL bisa. Simpati bisa. Nah, apa-apaina. Di mana? Tower sèpa' nèka. Tower tèngghi nèka. Mon kaangghuy ibadah hubungan ka Allah Ta'ala. Tèngghi. Kèng biyasana semma'-semma'. Ambil sinyal biyasana. Tèngghi. Mangkana cobâna pesantren, cobâna madrasah, cobâna masjid, cobâna musholla, sè bâk rawan, semma'-semma'. STT. Semma'-semma', STT. Nèka ujian ka sampèyan. Kèng mon nèka ènto', apa senna? Alhamdulillah. Sinyal, sinyal, sinyal. Halo, halo. Dhâri ka'dinto, para rabu, pateppa' ghâllu. Sabâ' ko' ya. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Pon, sanèka pon. Pokokna monyè ghâllu. Bâdhân kau. Padâ bâna polong bânnè binè, bâ bâdâ rèng noktok labâng. Samolana polè bângon larat la. Allah. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Pon. Bâto'an bâdâ kan. Jhughân masjid ka'dinto sebagai islahan lil mutakhasimin. Kor maakor ka orèng sè ta' akor. Dhâddhi masjid ka'dinto jhughân media kaangghuy maakor orèng sè ta' akor. Kelompok-kelompok sè ta' akor, capo' masjid, akor, Pak. Nènga' mangkèn nè. Ghun bâdâ sè ta' nyapa nè. Bâdâ. Bo, bo. Mawolè sè budi rowa. Jhât la kalakowanna. Aro. Sè bâdâ bâbân terop. Terros jhât la kalakowanna ta' nyapa la kan. Ta' nyapa bân, Bu. Jâ, iyâ. Wong nènga' ka bhântan resep-ngeresep karo bro tetet kan bilâ ta' nyapa. Bro tetet. Dhâddhi ma bro tetet. Dhâddhi ta' nyapa. Kèng barokana Masjid Al-Amin malem arè mangkèn. Apa? Allah. Makè pagghun ta' nyapa. Sè penting kan apa? Allah. Nèka islahan lil mutakhasimin. Mangkana mon orèng aberjemaah è masjid, paddhâng ka akorna. Betul? Mangkana akor, ghulâ salaman bân sampèyan, ngaghi buru pas salaman. Nèka salama sampèyan ta' molè, ghi' pagghun bâdâ è tempat ka'dinto, ronto dusana, ma. Amin. Èpangghi jâ' ommat Nabbhi Muhammad nèka jhâ' dâ' budi, jhâ' dâ' budi, dusa malolo. Dusa mangkèn panèka kan ta' osa sarè, èyaterraghi, bhender? Anèka. Nèka, nèka. Nèka telpon pintar. Èkoca' smartphone. Karna la telpon pintar para rabu, jhâ' la pènter. Soro nyarè napa bhâi ghellem. Soro nyarè ayat Qur'an, pèlak. Soro nyarè hadis, pèlak. Soro nyarè, iyâ rowa, pèlak. Abâ' ta' nyongngo'a, èkèrèmè bi' na-kana. Ghulâ ta' andi' nga' nèka. Rèpot ghulâ. Masa' apa ghulâ tèng-tèngtènga buku jadwal malolo? Makè entar ka pangajiân. Ghulâ dhâng-kadhâng rèng ngonjhâng mangkèn bânnè entar ka compo'. Tatemmo nèng pangajiân, ngonjhâng pangajiân. Nyambiya buku. Ta' bisa. Jadwal kan bânnè ghulâ sampè' 2026. Dhâddhi mon èlang rè, posang, lo. Posang. Dhâddhi manawa anu, lho, karna mangkèn èkoca' smartphone, telpon pintar. Nèka nga' nèka, manfaatta bâdâ. Modaratta bânnya'. Mangkana mangkèn nèka sè mateppa'a silaturrahim, ka'dinto lebbi sakonè' katèmbhâng sè marosaka. Sè marosakan mangkèn kaluwarga nèka duwâ'. Napa? Status sosial, duwâ', media sosial. Dhâddhi padâ sosial rè. Sèttong, status sosial. Duwâ', media sosial. Status sosial, soghi mèskèn. Sè mèskèn, la todus entar ka la-bhâlâ sè soghi. Arapa? Tako' sanggu ngènjhâm pèssè. Padahal jhâ' sakèng bherri' ngènjhâm, yâ endâ' kèya. Sè soghi, ta' endâ' jhâ' ka la-bhâlâ sè mèskèn. Arapa, Cang? Ta' level, lè. Udah ama' level. Jhâ' rèng dhunnya nèka ta' èpako, dhâggi'. Ngoba ghântènan soghi rè, Ka'. Sampèyan dhâr dhuli mèlo ghântèna. Amin. Dhâr soghi kabbhi nè. Dhâr soghi kabbhi, amin. Rèng Islam dhâr soghi kabbhi, amin. Dhâr jhâjhâ'â. Sampèyan mon soghi jhâjhâ, molja sampèyan. Kor lambâ'. Aro Kè Hamat Karai. Sèdhâna ka'dinto malastarè masjid, 40 tong masjid èbângon è kadhibi'. Sampèyan pas soghi, wah, bângon masjid sè lebbi 40 tong. Pokok ghâbây sampèyan. Sè tako' soghi, wah, jhân jerrè', la jârèya musibah. Padâ apa sakalè. Ghi' mèskèn, ta' jhâpo' èkosa solat berjamaah. Sala soghi, padâ ta' jhâpo' ghi' sè mèkkèrna dhunnya. Wah, ruwet, iyâ. Dhâddhi, Empèyan du'aaghi kabbhi bi' ghulâ. Pong-pong mangkèn nèka bulân Rejjeb. Dhâr soghi empèyan. Dhâr jhâjhâ'â sampèyan. Dhâr èparèng barokah rejekkèna. Amin. Kèng dhâr paduli ka aghâmana Allah. Amin. Wah, jaga. Wa ta'liman lil muta'allimin. Masjid ka'dinto sebagai sarana untuk mengajarkan ilmu pengetahuan. Ghulâ sukses, Ma'. Alhamdulillah, Kèyaè. Abdhina è compo'. Asal è compo' ka'dinto sholat sobbhuna berjamaah è compo' itu palèng dusom. Laèn santrè mondhuk dâri lowar dusom. Mangkèn alhamdulillah, mangkèn ampon. È compo', sholat sobbhuna ka'dinto sè berjamaah bân noro' pangajiân ampon dâpa' 300 orèng. Mon ta' parcajâ, mayu ka roma. Sangghu kèng ko' co-ngoco, ra. Mon tang rampongnga sampè' 400, sobbhu. Anapa? Bi' ghulâ èberri' pangajiân. Mangkèn ghulâ mangkèn morok Tanbihul Mughtarrin. Asal Bughyatul Mustarsyidin, Syama'il Lit-Tirmidzi, hatam ampon. Bânnya' hatam. Mangkèn ghulâ ngallè ka Tanbihul Mughtarrin. Kètabbhâ Syaikhona Muhammad Khalil, Al-Matnus Syarif, hatam. Jauharatut Tauhid, hatam. Bânnya' hatam ampon. Orèng kamma sè ama'mom? Can ghulâ ghi' bhuru. Sinyal. Jhâu. Orèng kamma? Orèng Ghândhing. Orèng Larangan Ghândhing, bân sobbhu ka roma, rombongan. Èngghi, orèng Larangan Ghândhing. Orèng kamma? Orèng Bârâmta. Orèng Co' Ghunong, bâdâ. Orèng Bujur, bâdâ. Bâdâ. Èngghi, tower, sasema. Sinyal, sinyal, sinyal. Nèka segghut nèka ngèrèng panèka, Ustaz panèka. Segghut ngèrèng, segghut ka compo' nèka. Sobbhu kadhâng, sambi ajhâng-onjhâng ka compo'. Tanya'aghi nèka. Napa sè èkalako, Kè? Lastarè sholat berjamaah, maos rotib. Rotib Attas. Bâ rotib Syaikhona Muhammad Khalil, marè sènèka ghulâ morok. Marè morok, dhâggi' pas matahari ampon tèngghi sè tombhâk, sholat. Sholat isyraq nèka. Marè sènèka, buru molè. Oh. Arè iyâ hajji umroh samporna. Dâ' Mekka la ètotop. Umroh la ta' bisa, hajji la ta' bisa. Ghi' buru ghulâ mator ka Ji Adim, ajhâr adâ' kèya jhân hajjiyân. La ta' mangkat polè. Sè ri'-bâri'in la mangkat ri'-bâri'in, jhân mangkat satèya la ta' mangkat polè. Paham bilâ rèya. Iyâ hajji nèng masjid. Oh, iyâ. Èngghi kan? Oh, salamun hajji nèng masjid, hadissa jelas, ètarèma, ètarèma, tamatan, tamatan, tamatan. Samporna, samporna, samporna. Tello kalè samporna. Bhidhâ modâ, adâ' biayana. Adâ' waiting list, so. Adâ'. Ta' osa nompa' pesawat, ta' kèra ghâgghâr, yâ. Yo, to, yo, si. Marè, sholat. Sholat, sholat si isyraq. Ollè ghânjhârân. Yâ, kèng ta' èolok pajhi. Yâ, arapa? Tadâ' masalah. Sè pentèng ghânjhârânna andi'. Bhender. Mau buat apa berbicara masalah casing? Yang penting kan isinya, Bu. Jhâjhân nèng tellasan. Jhâ' rèng ghunto' ka bungkossa, wafer, è dâlem, grepet tèttè. Apa kèya? Tango wafer makè bhunto' plastik. Ghellur, ah. Ghi' napa bhunten? Sampèyan makè la ta' casing hajji, sè pentèng andi' ghânjhârânna hajji. Poko'-apoko'. Bilâ sè kala? Laku. Maso' sowarghâ ka'dinto karcissa rahmat Allah. Paham? Kèng kennengngan è sowarghâ karcissa kalakowanna sampèyan. Jhân bhâjjhrâ alako ibadah, jhân tèngghi kennengnganna. Mon maso'an karcissa rahmat Allah. Mon ta' ollè rahmat Allah, ta' maso' jâ. Mangkana, pajhât man-ngomana arayu Allah. Lèbât napa? Lèbât sholat. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan ollè rahmat Allah, maso' ka sowarghâ. Kèng kennengnganna, apa jhân lakona? Mangkana mon bâdâ ayat, "Wa may yuti'illah war rasul fa ulaika ma'alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa." Sapa orèng sè ta'at ka Allah, ta'at ka Rasul, bhâkal èpapolonga bân orèng-orèng sè la marè èberri' nè'mat bân Allah è sowarghâ. Sèra'an, nabi, syuhada, siddiqin. Pas bâdâ kèyaè adhâbu, "Dhâr maso' sowarghâ bhâreng nabi." Amin. Dhâr rowa makè dâlâ pegghâ' lè'èrra ta' kèra bhâreng. Arapa? Ibâdâna ta' padâ, Ka'. Sèra sè adhâbu? Sèra sè adhâbu? Syekh As-Sawi. È kamma? Hasyiatus Shawi, syarah tafsir Jalalain, no. Dâremma kalimatta? "Wa laisal muradu bil ma'iyyah." Sè èkoca' ma'a, ma'alladzina, areng-bhâreng. "Wa laisal muradu bil ma'iyyah al-ittihad fid darajah, wa la mutlaqal isytirak fi dukhulil jannah." Sè èkoca' areng-bhâreng rè bânnè pas maso' areng-bhâreng. Kennengnganna bânnè pas padâ. Anapa? Ibadana kata. Nabi Muhammad nèko mon kadhung asolat, hatta tawarramat qadamahu. Padâna bârâ. Mon ghulâ bân sampèyan, mon bârâ soko, bânnè kèng polana ollèna bhâjâng. Apa? Asam aurat. Asam aurat. Nabi Muhammad ma' ta' bârâ'â, Ka'. Jhâ' rèng mon ayat sè èbâca jhâ' pon. Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, rakaat pertama, rakaat kedua pas terrossaghi. Ghulâ bân sampèyan, Qul hu. Mon pas ngimamin tarawih, pas abit, bhender, Pak. Èdina bân makmum jhâ' la pola. Bismillahirrahmanirrahim. Budi ngoca'. Abit, ya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pas bilâ sè aroko' mon kadhâ' kana. Kèng jhâ' ta' santa', jhâ' pas nèroè Blitar, rowa. 7 mennit marè 23 raka'at. Musibah, rowa. Ghuru sè cocok bânnè ghuy songko', ghuru, ghuy helm. Aro mon labu ghâghâr otak, rowa. Valentino Rossi, rowa. Mangkana mon dhâddhi imam nèka padâ bân pamimpin, rowa. Oladhi bingkèng, sawu sufufakum, paloros, soppa. Jhâ' nyongngo' sop malolo, tongngo' kabâdâ'ân bârisan è budi. Mon bânnya'an sè ngodâ, jhâ' bit-abit, lè ta' èdina kadhibi' bân na'-kana'. Mon bânnya'an sè seppo, jhâ' pet-ceppet, ronto kabbhi rowa. Wah, mon ceppet dhâk ngodâ dhâk pangoca', lanjut. Kèng towa, cotot. Apa iki salah pola? Mangkana madhab Syafi'iyah luar biasa neng kitab-kitab fikih. Mon bâdâ imam pas ngatammaghiyâ ngangghuy ayat-ayat sè lanjhâng, syaratta è budi kodhu makmumin ma'surin, makmum yang terbatas, ada MOU sebelumnya. Masjid Al-Amin ngimamna kèng ngatammaghiyâ. Dhâddhi, sè siap, makmum, sè ta' siap, entar ka ghulhu. Mon adâ' parjanjiân, ta' ollè, yâ. Wah, kamu, wah, polana hata ngapa, polana hafal, pangala dujud. Ba, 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 pangoca', lambu, bu, molè, bu, bu, molè, molè, kok molè, molè, la, molè, la, molè, molè, molè. Ana', aduh, itu, itu. Bânnè, itu, ngètèk, ini. Apa? È Mekka ghuru ma' adâ' orèng ma' endâ'. Oh, èolangna polè katerrangan. Mon è Mekka jhâ' bhunga sambu' aro jhâ' niyat la ibadah aro, Ka'. Jhâ' ghânjhârân rajâ. Sowarana nyaman sè ngimam. Dhâddhi ta' ghâressa. Mon è dinna'. Sowara sala la ta' nyaman. Paghi' tapalghâ, la jârèya polè. Mangkana amakmum ka imam sè ta' èkalèburin hokomma makro, kan jârèya polè. Bâdâ imam jhâ' ta' èkalèbur, kèng la ngimam nem malolo. Mon ta' ngimam, èpeggel katon. La jârèya makmum ka imam kadhâ' jârèya makro, nyarè masjid laèn ghâllu. Tèmbhâng met-cermet, bâ. Amakmum, Allah, iyâ polè, wah. Polana bâdâ imam, mon ta' èpangimamè cora' peggel, apa tuh, Hah? Iyâ, kok imam bânnya' iku. Padahal ghu kon nyoba, jadi ternyata bâdâ ongghu. Pon, terakhir. Ghulâ pinda ka saudara polana sesuai perjanjian. Iyâ, nang tenna. Islam, ma huwal Islam? Al-Islamu huwa wad'un ilahiyyun sa'iqun li dzawil uqulis salimah ila ma fihi salahuhum fid dunya wal akhirah. Islam itu adalah setumpuk, sekelompok aturan-aturan yang berasal dari Allah, sè aghiring orèng-orèng sè andi' akal sehat, kèng terro èpadhâddhiyâ orèng ontong neng è dhunnya bân akhèrat. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon bâdâ peraturan dâri Allah semata-mata kèng terro ngontongaghiyâ ka sè alako. Sènga', jhâ' wat-magawat rèng bâru-bârâ. Empiyan makè ta' abhâjângnga kabbhi rèng bâru-bârâ, Allah ta' kèra tobâng kamoljâ'ânna. Empiyan makè abhâjângnga kabbhi, Allah ta' kèra jân molja. Berarti Allah ta' bhuto ka solat ghulâ bân sampèyan. Sèra sè bhuto? Ghulâ bân sampèyan sè bhuto ka Allah. Bhender? Paham? Demi napa? Demi kamoljâ'ân, demi kahormatan, demi dhâddhi orèng ontong è dhunnya bân akhèrat. Lakè'an, enga' lakè'an asolat. Lakè'an alakorin bhârâng bhender, manfaat bhâkal abâli abâli. Binè'an, roh, binè'an. Ghulâ makè ta' peddhâng, tao, roh. Harus setia abâk jilbab. Jhâ' dinten. Lagghu' la ta' kodhungan. Aduh. Tako'. Makè akodhungan, pas opona bâk-ghâbâk. Bu', ghulâ matora ka sampèyan, Bu'. Empiyan jhâ' sampè' pas ngoca' ma' ta' adil, Kè Musleh. Islam. Anapa? Aoratta rèng lakè' ghun ghân bujel, dâri bujel ka to'ot. Ma' mon rèng binè' ma' kabbhi, Kè Musleh. Èdingngaghi. Rèng lakè' nèka anapa ma' ènthèng dâri bujel ka to'ot? Karna orèng lakè' ta' menarik. Jhâ' sakèng bâdâ rèng bâru-bârâ' entar alandhu' pagghun abidâyâ'ân. Kalambhi ta' èangghuy, kaos ta' èangghuy, sè pentèng bujel bân to'ot la marè tatotop, pas alandhu'ân. Adâ' carètana rèng binè' pas ngoca', "Sweet, sweet." Adâ', adâ'. Nganyap, nganyap. Bâji' ngabâssaghi. Kèng mon rèng binè', "Halo, Bu." Mon rèng binè', sakabbhina ghânèka aurat. Napa aurat? Sesuatu yang wajib ditutupi. Menarik atau tidak, sesuatu yang wajib ditutupi. Ghulâ la towa, Kè. Dumaghi ibu top-totop, Pak. Jhâ' ghulâ la kèro. Ta' ngèdhing kabhâr. Bâdâ na'-kana' ngodâ akabin bân bu'-embu' sè towa rowa. Na'-kana' satèya la ngantang ghârumowan. La ta' tao jhâ' ngodâ jhâ' towa, èghârâp bân na'-kana' ma' la-pola. Sètan rè longèt jhâ' la-pola, mon la kadhung èganggu bân sètan, lobâr makè towa. Èngghi napa bhunten? Totop, Ibu. Kènèserrè rèng lakè'. Rèng lakè', aduh, iyâ, rèpot, iyâ. Kan mangara la abhâjâng è dinna' terro ollè ghânjhârân. Toron dâri masjid, pas bâdâ rèng binè', pas ghun abâ-lembâr nompa' sepeda motor. Ta' èabâs. Bârâmma? Èabâs dhusa, ta' èabâs abâ' tabra'an. Jhâ' kajâ, yâ. Esso. Èbâlâi malana kadhâng. Sè bânnya' nèka mangkèn bânnè jilbab, jilbab. Bânnè jilbab, jilbab. Adâ' remma? È dinna' ètotop, dinna' enjâ'. Padahal sè rawan dâ' enna'. Sekwilda, ya, sekitar wilayah dada. Bahaya, ya. Ngastètè, Bu. Ghu-lagghu' jhâ' èghântong nèng anu, Ma'. Ghântong, Ma'. Pakè songsang ka poy naraka. È dinna', ghântong. Marèngana. Marèngana. Sampèyan mon ghulâ maca marèngana. Sampèyan pas kakasem. Laèn mon lakè'an. Ma' dâ-padâ ongghu bân engko'. Mangkana jhât coba palèng tèngghi nè mon ka rèng lakè', rèng binè' lagi, Pak, ghi. Jhât dimaksudè, men. Allah dhibi', Pak, sè adhâbu, Pak, "Zuyyina linnasi hubbu syahawati minan nisa." Nisa gitu, jhât, Pak. Coba palèng rajâ jhât binè', jhât. Nabi Muhammad ngakonè, "Hubbiba ilayya min dunyakum salas." È tello' nèng è dhunnya rè bi' engko' sè èkasennengngè. Tong, an-nisa, èko, arowa. Rèng binè', jhât. Dhâddhi, mon bâdâ orèng pas ngoca', "Ghulâ ta' terro sakalè, yâ." Mon bâdâ rèng binè' lèbât è adâ'na nowa ghulâ, "Ta' terro." Suntik, ta' korang sehat, jâ. Alah, selesai. Polè bâdâ rèya sè, duh, yâ, musibah. Duh, terima selamat, ah. Na' poto ghulâ bân sampèyan sè salamet, ah. Enga' dâ, èdingngaghi, na' poto mangkèn nèka, dhu, ampon sossa. Bânnya'. Mangkana na'-kana' kènè' nèka mon noro' pangajiân nga' nèka, nèka ghulâ lebur ghulâ. Anapa? Berarti 20, 30 taon bhâkal dhâddhi suami ro dhâddhi bâbâ. Karè sè terrossaghi, rè. Mangkana ghulâ palèng ta' lebur mon bâdâ tolèsan, "Dilarang membawa anak kecil" di masjid. Calon rè la, 20 taon aghi' masjid kosong. Mon sè maso' la tao, sè ngèssè'na la tao lè maso'. Tang oca', "Rammè, kè!" Wah, mekaro salang paca'èk rammè. Ta' la bâdâ. Dhâddhi ngalatiyan, dhâggi'. Ngalatiyan, na'-kana' kènè' abhâjâng la toron, makè maso' ghâlem sarong la toron. Dhâggi', ghi'. Aro kèng terro tao ka aslina. Latiyan abhâjâng, molaè tao na'-kana'. Sabâb mon nèka ghi' bisa èbentuk, sanjâ rajâna ghâllu pas terbentuk. Na'-kana' mangkèn coba mon asalaman. Kan gara-gara ta' èbentuk polè ghi' kènè'. Ya, rè, tadi tadi. Arapa makè sabâ' jâ'? Temu jârâbâ, bârâmma. Apa dâ' iyâ? Mon nang orèng lambâ'. Wah, asalaman. Oh, betul, Pak, betul, Pak. Dua, tenang. Salawat tuh, wah, lebur ka tata krama. Mangkèn bâreng toron, nah. Ngajhi Qur'an mangkèn, ta' padâ bân lambâ'. Sabellun maghrib, santrè la dâteng, kèyaèna dâteng, bhender? Anapa sè èkalako? Gheddhing èssè'è bân na'-kana'. Langghâr èsapoè neng è adâ'na sabellun maghrib. Mangkèn, sampè' ra'-para' maghrib, kèyaèna posang, na'-kana' ghi' ta' sè dâteng. Kadhung dâteng, nyambi pentol, Pak. Tolon, wah, wah, pas akhirnya saos. Allah, san pentol èpatompes. Plastik wae buang è adâ'na musala. Sasapowan sapa? Iyâ ma' kaèna. Pokon berrâ' gitu ya. Dhâddhi ma' kaèn berrâ'. Aduh, besar. Rèng towana ta' towa cabis, ya. Apetra, ngaghâ apetra, èbahas neng Bahtsul Masail mon odho. Apetra ka ghuru ngajhi, la jhân ta' mèlo apa sakan. Bilân bân bupati èberri' tunjangan. Ini gimana, Bang? Ini, Bang, ghuru ngajhi, Bang. Sekarang, beli. Masih la tadâ' masih tunjangan, kedua sèket rowa. Yâ, mon dua sèket nè, ta' cocok bân antri neng kecamatan. Antri tadi buka amplop apa dua sèket sataon. Oh, ya Allah. Santrèn lermel. Ya Allah. Duh, barakallahu. Masjid nèka sè parèngna sajân makmur. Amin. Ajunan, mangkèn nèka musim pandemi ghi' ta' lem marè. Mangkèn nèka pandemi la sataon, ulang taon mangkèn nèka, Pak. Corona ulang taon mangkèn. Ajunan dhâr salamet kabbhi. Dhâr jhâu dhâri panyakèt. Dhâr jhâu dhâri musibah. Dhâr jhâu dhâri bhâlâi. Ajunan malar moghâ omorra padâ bâ' ka Ramadan. Ramadan bhâkal dâteng, dhâr ta' dhâddhiyâ Ramadan terakhir. Malar moghâ ghi' bân Ramadan, Ramadan on-taon sè bhâkal dâteng, kaulâ ajunan bisa maksimal ibadah è bulân Ramadan. Demikian yang bisa saya sampaikan, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bâdâ ka sadhâjâ undangan, para masyayikh, sareng panitia kaangghuy alèngghi dâ' ka tempat sè ampon èsadhiyâ'aghi sareng panitia. È ka'dinto è dhâlemma